ma femme. Hélas, ma douce amie, elle fut bien ardue, la route que sans toi j'avais à parcourir. Et de tout ce qu'on peut endurer sans mourir, mon cœur a bien des fois mesuré l'étendue. Souvent j'ai failli croire, à force de souffrir, à la fatalité sur mon front suspendu. Et si mon âme, enfant, dans le doute éperdu, n'a pas senti parfois son courage tarir, c'est que, lorsque le vent du nord battait ma voile, l'espérance était là, resplendissante étoile, dont le rayon béni venait sécher mes pleurs. Cette étoile, aujourd'hui, c'est ton regard céleste, enfant. Mais pour payer ce bonheur qui me reste, c'est encore trop peu que 20 ans de douleur. Chère relique, je possède un bouquet de pauvres fleurs fanées que je garde, jaloux, comme on garde un trésor. Car dans ce cher débris, je crois trouver encore le parfum de la main qui me les a donnés. Et quand mon souvenir remonte en son essor, de mes jours de bonheur les rives fortunées, sur ces roses que seul le temps a profané, un doux rayon d'amour sème des reflets d'or. Pauvres fleurs, bien souvent, inutiles rosées, les larmes de mes yeux vous auront arrosé, sans rien vous rendre, hélas, de votre éclat vermeil. N'importe, je vous aime, ô relique bénie. Restez là sur mon cœur, et mes lèvres ternies vous presseront encore dans mon dernier sommeil. Lui, il a bientôt 2 ans. Parfois, quand je le gronde, il baisse ses grands yeux qu'une larme a ternis. Et puis, avec des airs de douceur infinie, il relève vers moi sa belle tête blonde. Et tout à coup, l'enfance à ses retours bénis. D'un sourire joyeux, sa figure s'inonde. Il jase en éclatant de rire, et sa faconde semble un gazouillement d'oiseaux au bord des nids. Alors, au fond de moi, quelque chose remue. De tendresse sans nom, ma pauvre âme est émue. Sous mes cils, à mon tour, je sens des pleurs jaillir. Merci, mon Dieu, merci, vous dont la pitié sainte a mêlé ce rayon de miel à notre absinthe, l'enfant aimé pour nous consoler de vieillir. En mer. L'océan roule en paix, sa houle souveraine. Oh, mobile, se joue un reflet de ciel clair. Et,
Les ailes au vent, comme un oiseau de l'air, notre steamer géant y plonge sa carène. Le soleil radieux s'enfonce dans la mer, dorant l'immensité de sa splendeur sereine. Sur les flots montent au loin comme un chant des sirènes. Et pourtant, sur mes lèvres un sourire amer. Le spectacle est charmant, féerique, unique au monde. Mais j'aime mieux les soirs où l'âpre bise gronde et dans les grands huniers jette son cri strident. Ah, c'est qu'il est trop lent le vaisseau qui m'enlève et que je vois là-bas, plus loin là-bas, dans mon rêve, un doux berceau béni qu'on berce en m'attendant. Ma petite Louise. Celle-ci, c'est Louise. Elle est la plus petite. C'est un lutin. Pourtant je l'aime encore beaucoup. Quand, rieuse, elle vient s'enlacer à mon cou. Comme autour d'un vieux tronc la frêle clématite. C'est qu'elle sait très bien, l'espiègle, le froufrou, qu'étant la moins âgée, elle est la favorite, et qu'on ne donnerait sa caresse hypocrite, ni son baiser mutin pour tout l'or du Pérou. Deux amours d'enfant, quelle fraîche rosée, pour le front qui vieillit, et pour l'âme épuisée, par les nuits de travail et les jours de combat. Ah, Louise, plus tard, Dieu te fera connaître tout l'immense bonheur qui frissonne en mon être, car ton front d'ange vient frôler mon cœur qui bat. À ma petite Pauline, qui donc ainsi te transfigure, ô ma Pauline. Quel nimbe d'or ici ton sourire enfantin. Un timbre étrange vibre en ta voix cristalline. Des immortels concerts et ce écho lointain. Aujourd'hui, pourquoi donc à ta lèvre câline osais-je à peine offrir mon baiser du matin? C'est qu'après t'avoir admise au grand festin, l'ombre auguste d'un dieu sur ta tête s'incline. Je sais sur toi planer l'immensité divine. Dans tes yeux, pur miroir de ton âme, on devine que tu viens de gravir les éternels sommets. Enfant, garde toujours cette ineffable empreinte, et que le souvenir de la céleste étreinte dans ton cher petit cœur ne s'efface jamais. À mes enfants, avant tout, mes enfants, soyez bons. La bonté, c'est le sceptre devant lequel tout genou plie. Travaillez, le bonheur n'est jamais acheté que par le noble orgueil de la tâche accomplie. Pardonnez, le pardon, c'est la paix ennoblie par les justes dédains d'une sainte fierté. Il n'existe plus l'injure qu'on oublie. Ignorer, le méchant n'a jamais existé. Pardonnez,
travaillez, soyez bon. Qui peut dire ce que vaut quelquefois l'aumône d'un sourire? Notre âme est un oiseau qui, hardi dans son vol, a besoin d'horizons sereins et diaphanes. Toute pensée amère, ou perverse, ou profane, comme un fil ennemi retient son aile au sol. À mon frère Achille. Frère, tu veux causer? Tu veux que je rassemble mes souvenirs? Tu veux, me tenant par la main, comme un vieillard penché sur son bâton qui tremble, des jours qui ne sont plus remontés le chemin? Il fut rude, souvent, ce long passé qui semble, pourtant si court, plus tard, au pauvre cœur humain. Nous n'avons pas fléchi, car nous étions ensemble. Nous le sommes encore, le serons-nous demain? C'est l'avenir, vois-tu, qui frappe à notre porte. Laissons le passé fuir avec ce qu'il emporte. Oublions s'il fut triste ou s'il fut caressant. Mais, pour braver le sort et ses coups arbitraires, rendons grâce au ciel qui nous fit deux fois frères, l'une par la pensée, l'autre par le sang. À ma sœur Marie, ma sœur, comme oiseau qui traverse la nuit, quand le soleil d'avril sur ses ailes à lui, enfant naïve hier, femme heureuse aujourd'hui, au doux nid paternel te voici revenu. L'homme aimé que ton cœur s'est donné pour appui, t'avait bien loin de nous trop longtemps retenu. Il te ramène enfin, sois donc la bienvenue au cercle du foyer qui s'ouvre devant lui. Approche, asseyons-nous autour du feu qui tremble. Nos âmes et nos mains se mêleront ensemble. Quand il est partagé, le bonheur est plus grand. Puis, en te souhaitant des jours exempts de larmes, nous nous demanderons lequel a plus de charme, l'ange qu'on nous ravit ou l'ange qu'on nous rend. À Madame Oscardon, cousine, j'aime à voir sourire vos dents blanches, j'aime entendre éclater votre rire mutin, jamais son plus joyeux, timbre plus argentin, dont encore résonné sur des lèvres plus franches. On dirait un oiseau lançant, de branche en branche, dans l'éther du ciel pur son hymne du matin. C'est que le bonheur que vous fit le destin éclate dans vos yeux, bleus comme les pervenches. Le bonheur, ô trésor précieux, que notre sphère envie à la splendeur des cieux, rose du paradis que tout homme a rêvé. Mot de l'immense énigme où le cœur se confond, mot qui pour l'âme humaine est un gouffre profond. Bonheur, perle sans prix que vous avez trouvé.
à mademoiselle Honorine Chauveau. À quoi donc rêve-t-il, aux beaux yeux andalous, quand, volant à demi sa lueur incertaine, votre regard s'en va se perdre loin de nous, comme s'il contemplait quelque image lointaine. Quand vous semblez chasser toute pensée humaine, et que, sur le clavier au son plaintif et doux, sans but, l'œil distrait, votre doigt se promène, jeune fille rêveuse. À quoi donc songez-vous? Ah, sans doute qu'alors votre âme ouvre ses ailes et s'en va retrouver, dans des sphères nouvelles, ce que le ciel emporte, hélas, et ne rend pas. Nous vivons dans un monde où presque tout s'oublie, mais il reste toujours quelques chaînons qui lient aux anges de là-haut les anges d'ici-bas. Mademoiselle Yvonne le Duc. Yvonne, devant toi tu vois s'ouvrir la vie. Comme un autre charmant le bonheur à venir, du rêve que l'on croit ne devoir pas finir, son joyeux festin t'appelle et te convie. De radieux espoirs, ta prunelle est ravie. Ta prunelle qu'un pleur n'oserait pas ternir. Ton regard sans effroi plonge dans l'avenir. Pour toi, tout n'est qu'aurore. Oh, comme je t'envie. Quelque autre te dirait, assombrissant ton front, qu'il est des mauvais jours et que plus tard viendront les désenchantements. Non, non, la vie est bonne. Dans ta sainte candeur, même là, chérie là, ne laisse pas ton œil regarder au-delà. Souris à l'espérance et chante, mon Yvonne. Vieux souvenir. Ouais, je suis revenu sous la fenêtre aimée, dérobé à moitié sous les grands arbres verts, où, pour ouïr du soir les murmures d'hiver, vous penchiez si souvent votre tête charmée. Les oiseaux gazouillaient dans les sentiers couverts, les fleurs ouvraient au vent leur corolle embaumée, et, saluant de loin la fenêtre fermée, je m'arrêtai pensif pour crayonner ces vers. La brise au vol serein jouait dans les ramilles. D'âcres senteurs montaient des épaisses charmilles. Le couchant teignait d'or le front de la villa. Et, cependant, malgré ces splendeurs réunies, ces rayons, ces parfums, ces fleurs, ces harmonies, le deuil planait partout, car vous n'étiez plus là. Ma petite chaise. Dans l'ombre, autour de moi quand le soir est tombé, je regarde souvent d'un œil mélancolique un pauvre petit meuble, une ancienne relique qui retient longuement mon esprit absorbé. Et quand le souvenir penche mon front courbé, oubliant de l'objet la forme puristique, mon rêve ému rêvait d'un âme poétique
cette épave qui fut ma chaise de bébé. Ah, c'est que j'y revois mon enfance éphémère, le sourire paternel, le baiser de ma mère. Et je songe pensif au glorieux retour, que dans ses bras ouverts, inoubliable fête, d'autres bébés chaufflus, anges à blonde tête, enfants de mes enfants s'assiéront à leur tour. À mon filleul, Louis Bergevin, enfant, aux douces fleurs qu'un printemps fit éclore, de cette vie à peine eus-tu franchi le seuil, que jamais on ne vit plus triomphant accueil, salué parmi nous plus ravissante aurore. Tu ne connais encore ni tristesse ni deuil, s'il est des jours amers, ton âme les ignore, et pourtant l'on n'a vu l'horizon que Dieu dort, sous de brillants reflets cachés plus d'un écueil. Oui, mais, fixant pour toi le cours des destinées, le fait aux ailes d'or des heures fortunées, et ton premier soleil te marqua de son sceau. Puisses-tu, si jamais grande au loin la tempête, voir, toujours et partout, sourire sur ta tête, l'astre dans le rayon caressa ton berceau. Le crêpe, la feuille du printemps que le zéphyr effleure, et qu'un soleil a mis d'or de ses rayons, est loin de se douter que bientôt viendra l'heure, où l'hiver l'étreindra dans ses froids tourbillons. De même, trop souvent l'âme humaine se leurre, sans voir le gouffre au bord duquel nous sommeillons, jusqu'à ce qu'éveillé soudain, l'on saigne et pleure, sous la morsure, hélas, de cuisants aiguillons. L'oiseau des jours sereins avait plié son aile sur ma tente, où, croyant sa chanson éternelle, des autant envieux je narguais la rigueur. Un jour on est venu mettre un crêpe à ma porte. Et depuis lors, Seigneur, ce crêpe je le porte, fixé par une épine au tréfonds de mon cœur. Fiat voluntas. Vous me l'aviez donné, vous me l'avez ôté. Mon cher petit trésor, mon amour blanc et rose, lui qui, d'un seul sourire, en mes jours de névrose, ramenait à mon front le calme et la gaieté. Vous me l'avez ôté, Seigneur, et quand j'arrose de mes pleurs le berceau vide qui l'a quitté, je sens que le bonheur et la sérénité ont aussi déserté mon pauvre cœur morose. Mon chérubin chéri, mon doux bébé mignon, de mes vieux ans futurs et derniers compagnons, vous me l'aviez donné dans un beau jour de fête. Un seul de ces regards était pour moi sans prix. Pourquoi donc en mes bras l'avoir sitôt repris? Et pourtant, oh mon Dieu, ta volonté soit faite.
mes filles, c'était le premier-né, votre aîné, mes chéris. Il avait rajeuni mon cœur désenchanté, et de tout le bonheur qu'il avait apporté, nous fîmes ses jours clairs et ses heures fleuries. Il fut aimé de tous, béni, choyé, gâté. On s'extasiait même à ses espiègleries. Hélas, Dieu ne veut pas de ces idolâtries, et seul le souvenir de ce temps est resté. Enfin, il ne faut pas pleurer la vie entière. Croyez-moi, nos chers morts couchés au cimetière ne nous demandent point qu'on s'occupe autant d'eux. Aussi, quand vous verrez sangloter votre mère, pour mettre un peu d'oubli dans sa pensée amère, en songeant à l'absent, embrassez-la pour deux. Ah, monsieur le colonel d'Amelincourt, vous l'avez donc connu, notre pauvre exilé, à travers les périls de l'océan qui gronde, pour promener ses pas errants autour du monde, loin du foyer, un jour, il s'en était allé. Et quand le voyageur, là, souffrant, isolé, suspendit près de vous sa course vagabonde, et sans tomber sur lui votre pitié profonde, au nom d'un père absent vous l'avez consolé. C'est ce père aujourd'hui qui, penché sur la pierre, humide encore des pleurs jaillis de sa paupière, l'œil tourné vers son ciel pour jamais obscurci, dans l'âpre égarement de son âme en détresse, du bout des mers vous tend les bras et vous adresse, entre deux longs sanglots, son douloureux merci. Au frère Stephen, j'ai planté ce matin un bouquet éphémère au-dessus du cher mort sous le tertre endormi. Et je veux, un moment, dans votre sein d'amis, épancher le trop-plein de ma détresse amère. Dieu, qui ne fait jamais les choses à demi, paierait du pauvre exilé vomi comme une mère. Et quand le sort fatal vint briser ma chimère, des peines de mon cœur, votre cœur a gémi. Aussi, dans le secret de mon âme froissée, je vous confonds tous deux, et ma triste pensée, votre celui que j'aime. Hanté par l'un, sans que l'autre me regarde, je vous complète l'un par l'autre, et je vous garde, tous deux dans ma tendresse alliés pour jamais. À mademoiselle Almita le duc. Oh, ma chère Almita, dis-moi, t'en souviens-t-il? Ce n'était qu'un bébé, tu n'étais qu'un doux ange, et Dieu sait quel courant de sympathie étrange vous pénétra tous deux de son charme subtil. Puis l'âge vint, la vie est un décor qui change. Pourtant, presque mourant, quand il revint d'exil, ton nom fit souvent poindre une larme à son cil. Du temps et de l'oubli toujours le cœur se venge.
tout est passé, ma chère. Et ton petit ami repose maintenant dans sa tombe endormie. Si fragile est la base où tout espoir se fonde. Il dort, et j'attends l'heure, pensive, à genoux. Celle qui l'eût aimé viendra, seule avec nous, laisser tomber un pleur sur la fosse profonde. À ma petite fille Emma. Viens, mon bébé chéri, viens vite, je t'attends, là, sur mon cœur qui bat. Et pardonne si j'ose, réchauffant mon automne auprès de ton printemps, pencher mon front ridé sur ta frimousse rose. S'ils veulent effleurer ta lèvre demi-close, ne repousse pas trop mes baisers tremblotants. Et, tandis que ta tête entre mes bras repose, laisse un peu tes 3 mois rire à mes 60 ans. Des soies de bonheur, c'est la fête, mignonne. Partout l'ivresse chante et la gaieté rayonne. À la ronde, on s'embrasse en un joyeux élan. Et, tout vieux que je suis, je sens ma prunelle perler un pleur d'amour, quand ma main paternelle se lève pour bénir ton premier jour de l'an.